Kev noj kev haus xwb, noj me los tau me, noj ntau tau ntau. Hnub no tau ntsib Kaus Loos tus tub. Nyob zoo, zoo siab, zoo siab heev. Nyob zoo rau nej sawv daws na. Tam no YouTube los? Facebook na? Hauv Facebook los, los yog thaij saib lawm? Thaij saib xwb. Ub, thaij saib nej tej muam pom peb tais, tej ntxhais pom peb tam. Thaij cia rau tom YouTube. Ub, thaij cia tom YouTube tej pog los pom peb tais, yuav cas. Tias tau ntsib Kaus Loos tus tub no na. Kaus Loos tus tub los yeej tsis swb Kaus Loos li no na. Tsis swb kiag. Ua yam lam hais lub hauv paus ntoo yeej tsis tau lwj. Lub txiv yeej poob tsis deb ntawm lub hauv paus. Poob tsis tau deb. Ua cas nej tsis muaj thwj pem nyob pem li, pem no lawm nyob pem thaj pem pem na. Nyob mas. Xav av xis sab Hmoob nkawd raws yuav tuaj na. Nej cov xav pom av xis Hmoob nkawd raws yuav tuaj pem pem pem. Av xis yog Malis Kws tus tub. Av Hmoob txom txom, av Hmoob muag tsho xwb lawm. Cas hais nkaus mov ya pem no tas os. Mov ya me hnub tsis ua cas. Mus txog pem av Hmoob av xis nkawd tuaj txog tsho nkawd saib neb mus kuv tsho tawm no xwb na. Pem tus qhua tseem ceeb na. Tsuag, tsuag, zaum sab tom no, zaum kiag sab tom ko, zaum no mas tsis pub koj txav tau mus qhov twg lawm na, Kaus Loos tus tub na. Zaum no ces zoo siab. Dub xov tooj no dub xwb, mas rau xim cov. Txhob txhawj. Kuv mam rau xim rau. Rau xim rau kiag. Ib yam tias cov niag xov tooj no ces yog tsis yog Oppo ho cov niag Vivo no ces yeej tsis tshua. Hluas nkauj dub tawv zog tas koj thiaj dawb. Txav ze los rau koj ces muaj sia xwb tiag, muaj dawb tiag. Seb koj puas xav mus rov qab mus xam niam dua, tus no yog nkauj Hmoob xam niam. Nkauj Hmoob xam niam yog. Ub, nco tshaj xam niam. Kuv mus ib zaug los xyoo tas los no ces nco tshaj xam niam, nco pha thib, nco pum hav pum hauv, nco lub hauv nco lub saud si, nco tas txhua lub. Cov lub dab tsi li. Nco daim av lub peb nti tib si. Lub peb nti loj dhau lawm. Nco lub peb nti. Thaum peb pais ntawd nkaus nco tshaj mus thaum caij no no, lub caij lub ib hlis thaum lawv tias caij no no ne yom. Ces mus ces mus tau ib ntus nkaus mus tau ib as thiv rov qab los ne, tsis tau nrhiav ua si, tsis tau mus ntsib tej hluas nkauj pem, tau mus saib hluas nkauj mas kho siab tshaj. Yus mus los txog tus hluas nkauj xam niam tus twg sau ntawv raws yus aib, koj mus tsev lawm los aib, koj mus tsev lawm, kho siab tshaj. Nkauj Hmoob xam niam mas siab Siab ncaj tiag, siab ncaj na. Nyob tias tham tau nkauj Hmoob xam niam kuv ntseeg tau tias tus ntawd yeej ntsib txoj kev zoo, txoj kev ncaj. Nkauj Hmoob xam niam hlub tiag hlub tsis dag, hlub tau tsis tso. Qhov koj tiag, qhov koj thiaj tias lawv nyob deb zog los nej txhob xyeej kev deb. Kuv ntseeg tau tias nej cov nyob rau xam niam nej cov txiv neej, nej txwm noj quav ib nplooj lawm, kuv ntseeg tau tias nej yeej noj tsis dhuav. Rau qhov nkauj Hmoob xam niam noj tau qab, noj tau qab. Neb yaim ko taw ti nkaus taub hau nej ntseeg tau tias yeej qab, txawm tias nws tsis da dej nej tau tias nws qab ntsev los nws yeej qab. Txhob lam mus ntsib nkauj Hmoob xam niam, tseem muaj ib ob tug tuaj tom ntej no ho, tuaj hauv no ho. Tus tom no ces nkauj Hmoob xam niam kiag ntag. Nkauj Hmoob xam niam, tus no nkauj Hmoob Vaj yom. Yog nkauj Hmoob Vaj kuv ntseeg tau twb cov txawj txawj zoo nkauj xwb, txawj siab zoo twb yog txawj txawj zoo nkauj. Xav xav cas tus nkauj muaj tsawg tsawg tus yuav tiv tau. Ntev ntev niaj ntau xyoo mam tau ntsib ib zaug. Yog lawm, rau qhov tias cov hluas nkauj no tsawg tsawg tus mam ntsib tau, hluas nkauj Hmoob xam niam tsawg tsawg tus xwb. Thiab ib qho los muaj muaj kab mob thiab ntsib nyuaj nyuaj li, tsawg tsawg nyuaj li ntsib ib zaug xwb. Cov no yog kuv hais tau no no ces yuav qab heev. Hluas nkauj koj ne, koj puas tau muaj nrog? Tau li, 9 xyoo na. Koj yog 19 ces nws nyuam qhuav 18 xwb. 9 xyoo na. Txawm nws yuav muaj 9 xyoo los muab nws ua 18 na. Hluas mus no tas lawv tias tas luag nyiam hluas nkauj Hmoob Xam Niam, hluas nkauj Hmoob Xam Niam yeej hluas thiab. Tas luag tias luag lub ntsej muag txawm ntau xyoo los luag lub cev nkauj xwb raws mog thiab muab siab tiag. Hais tiag na. Yeej tsis swb koj loo kiag na los na. Ntshe tej tawv taw tuaj lub cev raws cog hluas nkauj 15 xyoo, tes taw qhov twg los nruj nreem xwb. Kov tej plab mog tej xub ntiag los xyov cas nruj nreem xwb rau yus muaj siab heev. Tseem muaj hnub nyoog yam koj loo thiab mas. Luag tiag. No yog Zuag Lauj tus txiv na. No zoo siab heev tau ntsib Zuag Lauj tus txiv thiab Kaus Loos tub hlob. Zuag Lauj tus hluas nraug. Zuag Lauj tus hluas nraug. Hais tias txiv luag kuj poob piaj. Pom hauv, hauv YouTube, hauv YouTube tej ntawd xwb mas twb tsis zoo nraug npaum ntsib kiag tus neeg na mas tseem zoo nraug tshaj thiab. Pom ob hnub ib cov hluas nraug ob hnub nkaus hnov tias sib tso lawm, sib tso lawm, rov qab ua hluas nraug. Leej twg cia siab los ho hu xov tooj tau. Tsis, Zuag Lauj tus txiv mas, tsis yog tus txiv, tus hluas nraug na. Ua cas mas mus luaj ne kuv tseem qhia tias nws mas ntxim hlub mus nkaus tus me nyuam mos liab na ha. Tsis yog no, tsis yog mam pais, mam los, mam pais. Cov no mas yog tias haus npias txeeg mas ntshe lawv twb laus puas tas lawm. Tiam sis kuv hnov tias hluas nkauj Hmoob Xam Niam txawj haus npias heev na. Tej tug kuj txawj thiab yom. Tsis txawj haus npias, tsis txawj haus dej haus cawv, txawj haus cawv tshaj. Yog, kuv hais nej xav mas yuav poj niam. Yog, hluas nkauj tseem tshuav coob na. Ntsej muag tsis paub twg, ntsej muag koj tus nyuam nkauj xwb, nej ntsia mas lub cev tab lug lam loj loj xwb. Niag cob khoom, niag cob khoom twg na? Cuag ib yam li, cuag ib yam li tus, tsis tau, cuag ib yam li tus me nyuam baby na. Ntxim hlub tiag li. Pawv ntsej muag lam hais lus dua nej hnov lub suab. Maiv Lam txav tom ntej no. Tom ntej no mas cas txaj muag luaj. Maiv Lam, txav los. 13 xyoo ua cas, peb tej hluas nkauj pom peb tej hluas nkauj tias tsis ua cas. Kom txhob txaj muag. Txhob txaj muag. Xav muaj tus hlub yuav tsum txhob txaj muag no. Paub tias tshwm plaws YouTube. Ai khu poj deb khuam hmoob, ai xub poj deb no na. Paub tias cov thaub laus thiab cov pog laus txais kom zej zog lawv thiaj paub peb. Cov hluas no pheej tab ntshai txav deb luaj. Yog, twb txav tsis deb ho tiam sis cas lawv txav deb luaj, txav zej zog ces lawv txav deb zog ces thiaj li txaj muag xwb. Ua tsaug. Los tom no mas pab me ntxhais zoo nkauj. Cov me ntxhais, lawv cov muam cas nej txav deb luaj. Xyov yog hmoov dab tsi nej thiaj tau ntsib Kaus Loos tus tub na. Ua hluas nkauj hluas nraug nyob xwb nej tsis txaj muag. Ua cas peb sib pom nej txaj muag luaj. Lub sij hawm los muaj tsawg, tau ntsib los muaj ntau. Ua cas tus kheem tham pais lawm es tsis paub tham lawm. Koj daus zaub tsi na? Koj tom koj lawm. Daus nqaij thiab txhob daus zaub ntau, zaub tsuag kawg a. Tseg rau lawv cov tswv cev noj thiab, thiaj tsis tu siab. Cov niag nqaij ntshe yog nyob hauv qab lawm tab sis kuv mam li, noj zaub xwb, nqaij tseem tshuav peb tug pob txha koj tau daus li a. Kuv mam li mus daus los ntag. Kav tsij tham lus mas. Hais tias tej hluas nkauj txaj muag luaj, tab kiag xov tooj xwb mas hluas nkauj mas, tab tsam koj mas txaj muag no xwb los. Koj paub tias kuv muaj ib tug lub Hmoob Mes Kas nyuam qhuav yuav los saib kuv, tab tsam koj cov thaub los tiv tauj kuv lawm txaj muag. Paub tsawg, tau tag. Lom zem kawg nkaus li thiab. Cov noob cas nej tsis pais nrog nyob pem na, cov nej na. Hauv Xoj Npias, hauv Xoj Npias txog pem hluas nraug muab khaws ib leeg ib ob teg ces mas siav tshaj. Dej uas tau nyob puab txiv neej lub cev xwb. Twb haub zog tag kis no siav na. Tiag lawm. Tau kuv hais. Tsis tau li, no tes nqaij no nkaus xav noj quav ib nploos xwb. Tej zaum yuav tsis muaj li ua pem npawg Kib Tsab lawm. Yog, ua tsis yog, npawg Kib Tsab pem kuv pais kuv tsis tau noj quav ib nploos thiab hais tiag na. Tej xav hais li ko, tus quav ib nploos pem kuv yuav tau ntej lawm. Lub xyoo no tag lwm lub xyoo pem yuav los noj. Tsis tau. Tsis tau. Tham tseg lawm. Muab lub kaus dai cia rau pem. Muab kaus dai cia pem ua ntej. Tus yees thab kom txhob. Kuv tham niam txiv ho lawm ces tom qab no mam mus coj los tej ntxhais thiaj li kam los. Rau qhov xab maim tsis muaj xab maim thaum ub lawm. Tsis zoo mus zij mus zij tab tab muag luag tom tej pom luag o, txaj muag dhau lawm txhob ua li ko no thiab. Tus ntawd tsis yog leej twg, tseem yog Kaus Loos tus tub thiab na. Tsis xav kom Kaus Loos coob noob poob npe. Txog twg los luag paub. Ua cas cov eb pem tsis muaj twg los noj li thiab. Los lawm no ne. Ntshe ua rau lawv laj ntshe peb dhau. Lawv li lawv txaj muag li os.